aham muktada मैम तराम नक्सरी लोयन चैनल सिना ngasi thagachagadru video se masi ahana mamang video ma thagachabani madudi khoi sambru gi matangda khoi nupi bi hakchang na thumbu gi matangda thagachakre madudi nupi bi singya pha phati gi matana khara sema thagachakibni maduda viewer kya na comment pire madudi khoi nupa bi singi su thagat piro laitabra na nupa gi su lai aduna ngasi je hangna nupa gi oina ngasi sambru gi matangda thagachagi tokjabani video se mieng tamina se aduga ahamada in haijagadabdi ai nupi gi thagapada su haijakibni madudi sambru asina khoi gi mi amagi punsi gi magi lakadaba aduga tholakadaba kya ama haiba tar masi hekta lepe ade mi amagi magi mapok numit mapok tha aduga magi pokpi pungsing si pokpu numit siguma mayama aduga khubang mai gi leri siguma kya ama leri siguma myam se punsalaga mi amagi mahaki punsi gi adugumba lakadaba tholakadaba haibida mi ama mana oigidaba myam ase sumaina lepnabani aduna sambru khakna hekta su lepamak yade haidana myam da ahamada thamjage masida asoiba ram khara dum yawgani maramdi hari bise sambru da si oijar su mapok ki oina som karigum khara lairambadagi khenaba manadaba dum yawkadoini maram sinani ai haidana ai myam haijage loina ngasi aina lakhachariba khoi nupa oibasingi sambru gi matang se masi amu yeminase aduga mayamna comment da haibiro madudi chumbi natraga lali haiba laidana sigum kaya amadum yawkani adum comment da dum haibiro aduga mathangi video mayamna semhaling balergasu adum haibiro ayana TV da pangjaba natraga engonda like leibu oiba taragade ai mayamna khudol adumak tamjar ke haidana haijari video se mieng taminase channel asina ngasi thagachagadoriba video ase nupa gi haksangda sambru thungbugi matangdani sambru sing asina kari kari hairambagi haibadu miyamda thamjari loinana thamjari busing asi chummi natraga lali habsi khara makhaidi yawjarkani maramdi kaigino haiba matamda sambruna miyoiba amagi maki punsigi adugumba tungda lakadaba loinana tholakadaba thodok sing asi sambru khaktana lepa yade madudi mahana pokpu numit mahaki pokpugi pungsing pokpugi tha asigum kaya ama lairi sigum kaya asiga punsillaga sambru hariba pot asidi yamna tangai fadaba yamna maru oiba aduguma posak amadi natte maramasina khara soiba khara manadaba dum yawrakani haidana miyamda haijari hakchangda sambru thungbada sambru singa sige marakta karambana afaba sambruno karamana phattaba sambruno habasu khaidokna thambirami madudi tu horabadi maraibu thiba amasung awabo oigalle hairami tu haibadi yam sangdebida kitang hawrambadani sambru gi mathakta adubu sambru thungliba aduda tu adu sangna horabadi phai haksangi indri mayon adu lokthokkanba oi sambru adu mami sengba musin muba tonglap tauba amadi achauba sambru asi afabani haibirami loinana mami sengdraba piklaba adu oirabadi afaba natte maduna pholama lepangamde haibirami nupa oiba singi hakchang da thungba sambruna kari kari bo hairibano haibadu channel asina lairik amadi tonganba source khara lakhatcharaga miyam da khudol tamjari ahamda lokacharibasi laibak kanaguma nupa amagi laibakta sambru thungbasi afabo oigalli haibadi mahak adu laigurugi saba tauba dharmada mai onsinba mingchat leiba thabak kaya tauganba kala vidya haibadi pung isai yekpa khotpa yamna pamgalli laibakki pisum ani karak haibadi laibakki mayai thangbada kariguma sambu adu thungamba targati adugum nupa adu mahaki punsi lambi adu awab kayagi lambi oigalle wakal khanthadana aningba hektamak phongdokpana mi amabu hekta thamoi sokhanba oigalle loinana mathangi asina pisumgi yet thangba romgi mathakta haibani pisumgi hek mathakta yet lomgi kanagumba nupa amana yet thangba pisumgi mathakta sambru lairabadi nupa adu masagi sinthomna paisa kaya kanna tanbadi oidi adumakpu mahaki imung manungdi miyamna khangnaba thak wangba imung oigali mathangisina oi thangba
pisum adugi mathakta laiba sambrugi matangni kanagumba nupa amana mahaki pisum adugi mathak loisilakpa adaida sambru thunglabadi mahak adu maral mathum laiba daw yaganba oigalli mathangda oi thangba mitki makhada kanagumba nupa amana mahaki oi thangba mitki makhada sambru thunglabadi punsida sel fana laknabasu sizinaba cross na hena sizinagalli haibadi lakpaga chatpana heli haibirami mathangi sina yetki mitki kachin haibadi yelom thangba mitki aroiba asomgi yelom thangbigi nakanda karigi masambru thungamba oiba taragadi kanagumba nupa amana mahaki mitki yelom thangbigi aroiba adomda sambru thungba oirabadi mahak adu yamna haisingba sel kupna sizinaba haibo oigalli amadi punsida loinana thabakta mai pakpa maromdom lepchaba mi oigalli mathanglisina naton kanagumba nupagi natonda sambru thunglabadi mahak adu dawkya yagandaba loinana juwargumba adugumba masana haibe yai asigumba sida sel chauna manganba amadi nungsi nungolgi matangnasu pamjaba nupi phangandaba phanglabasu wana phangba haibadi khurau thanganba oigalli mathangi sina nakongi manungni hairiba nakongi manung asi na yet oi haibiramde anima adum oiba yai haiduna haibirami madudi kanagumba nupagi na manungda sambru thunglabadi mahak adu karigumba thabak thoramda mangjin thaganba mayok naganba oi thamoida wa thamgande apamba nupida hainingba phongdokningba hektamak phongdokpa ngammi maisu pakkalli mathangi sina nagi marum habadi akoina narum haidana khangnariba aduni kanagumba nupagi narumda sambru thunglabadi mahak adu thabak sinpham ayamba ningthina haiba khangba oigalli loinana imung manunggi yamna khanba misak amasu oigalli mathangi sina chinbalgi makhada habini kanagumba nupagi chinbal makha thangba aduda sambru thunglabadi nupa adu wa yamna nganganba amadi mige mare yamna yenaganba oigalli mathangi sina chinbalgi matai oirapna makha thangba maikaidani kanagumba nupagi chinbalgi mataigi makhada sambru leirabadi mahak adu madaw yaganba sudana nongaiba oiganba haibadi mapa mamagi maral mathum phanganba oigalli mathangi sina khauri mayai chapchana leiba sambruni madudi nupa adu khonjel phaba isai gumba sakpa haiba amuromdana mahakna hairakpa wahaida mina taningba oigalli asigumba nupa asi asa chawgalli adumakpu sel yamna tanba midi oigande yum palaba matanda nupigi makha pona haibadi nupina sel talaga thabak tawraga chabasu oigalli haibirami mathangi sina lukham kanagumba nupa adugi lukhamda sambru thunglabadi nupa adu mapunsida awadapa laitaba maral mathum wattaba punsida nungain hingba oigalli haiduna haibirami mathangi sina lengbangi yelom thangbani adugumba nupa adudi miyamna masak khangnaba punsida mai pakpa miyamna tha wangna khangnaba miyamna tamjaningai oiraba misak ama oina launai mathangi sina lengbangi oirom thangba adugumba nupa adudi wakhal sonthaba masana masabu thajadabadai hendoktuna mibu thajagandaba thabak ayambada oiroi ngamloi haina khanjaba yamnasu sauganba amadi mimang thokpa ngamdaba misak oigalli mathangi sina nagan adugumba nupa adu phirolna singba fangalli thabak khara subada pothaganba oi hakchangda nungsit fattabasu chengalli nungsi nungondasu kharadi ngaugalli mathangi sina khadangni adugumba nupa adu chaganba thakkanba oigalli wasu khara ngangalli minasu nungsiba oigalli mathangi sina thabak mayai nupa adugi thabak mayaida sambru thunglabadi yamna haisingba punsida mai pakpada natana punsi khongloi haibadi nungsi nungondasu aningba apamba phangba mateng phangba oigalli amaromda thabaki oida thunglagadi migi mateng phangandaba masana honajaduna
हिंगबा ओइगल्ली हाइदना हाइबिरमी मथंगिसना खुदकी खुदांगदा संब्रु थुंगबगिनी अदुगुम नुपा अदुगी खुदांगदा संब्रु थुंगलबदी मतम मयामबदा अफा अपुन नंगबा ओइगल्ली हाइदना हाइबिरमी लोइनना मथंगिसना खुबाक मयाई नुपा अदुगी खुबाक मयाइदा संब्रु थुंगलबदी खुदकी लालुम चागनी अदुगा सागा महु पानबना यंगथीबसु ओइगल्ली खुदसागी थबक्तसु पोथाफम दैती हाइदना हाइबिरमी मथंगिसना ख्वांग नुपा अदुगी ख्वांगदा संब्रु थुंगलबदी अवाब थौदोक क्या थोकनबा मीना हाइबा लौगंदबा थबक थोरम अमा पाइखतपदा वाना होनबा नतना लाइन माइ पाकंदे मथंगिसना खोइदौगी मनाक्ता संब्रु थुंगबगी मतांगनी अदुगुंबा नुपा अदुगी खोइदौ मनाक्ता संब्रु थुंगलबदी भाग अदु लन मरांग काइबा मीगी मतेंग अयामदा फंगबा अमदी मीनसु यामना नुंसीगल्ली मथंगिसना पुक्ता नुपा अदुगी पुक्ता संब्रु थुंगलबदी महाग अदु अथुम हाउ साबा यामना पामगल्ली मीगे चामिनबा पामदबा अमदी लोना तुमिन्ना चाबा ओइगल्ली हाइदना हाइबिरमी मथंगिसना नुपागी फाइगनगी येलोम थंगबदा संब्रु थुंगबगी मतांगनी कनागुम नुपा अदुना महाकी फाइगनगी येलोम थंगबदा संब्रु थुंगबा ओइबा तारगदी नुपा अदु मसागी इंद्री फाजिनबा ngamgandaba नुंगाइबु फंगनबा होनगनबा लोइनना थिगनबो ओइगल्ली हाइदना हाइबिरमी मथंगिसना फाइगनगी ओइरोम थंगबदा संब्रु थुंगबगी मतांगनी अदुगुम नुपा अदु पुंसिदा माइ पाकपा मिसक अमा ओइगल्ली महाकी मखादा मियोय कया अमा थबक पीबा थबक तौहनबा ओइगल्ली मथंगिसना खोंगी ओइरोम थंगबगिनी अदुगुम नुपा अदु मरम चादना कोइचत चटकनबा ओइगल्ली महाक अदु मीगी लांग थुगल्ली अमदी इकाइबसु नंगल्ली मरम मसिना मरम चादना यारिबा मखै लम अरापा चप्पीगनु हाइदुना हाइबिरमी हाइरिबसे खोंगी ओइदा संब्रु थुंगबगी मतांगिनी लोइनना करिगुंबा संब्रु अदु खोंगी येलोमदा थुंगलंबो ओइबा तारगदी अदुगुम नुपा अदुदी सिनफमना लम चटकनबा अमदी लम चटपदा माइ पाकपा मियामनि हेना खंगनबा अदुगुंबा मिसक अमा ओइगल्ली हाइदना हाइबिरमी मसिनी नुपासिंगी ओइबा हक्चांगदा संब्रु थुंगबगी मतांगदा चैनल असिना लाइरिक्तगी अमदी तोंगांबा सोर्स कया अमा थिजरबा मतुंगदा मियामदा खुदोल तमजबनी नसिगी वीडियो असिबु मेंग ताबदीबा ख्वाइ पुनमगु चैनल असिना हाइनिंगाय लेतना थागतपा फोंदोक्सरी लोइनना मतुंग ताबा वीडियो कया अमा थागनबा थौरांग अदुमक तौरगा लैजरी वीडियो सिंग अदुबु उबु फंगनबगीदमक्ता चैनल असि हाना सब्सक्राइब तौद्रिबा व्यूअर यावबीबा लेरगदी चैनल असि नुसिबिदुना सब्सक्राइब तौबियु लोइनना चैनल असिना वीडियो अनोबो थागलपु खुदिंगी नोटिफिकेशन फंगनबगीदमक्ता बेल बटन आइकॉन असिमसु क्लिक तौबिरमु हाइदना मियामदा हाइजरी नसिगी ओइनदी मतांग स्वाइदा लुसिनजरगे कांगलेपाक इमाना याइफरे।